Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, panyatusan umat Hindu saking makudang-kudang OPD sawewengkon Kabupaten Buleleng nyanggra becik pisan ri sajeroning pamargi bakti panganyar ring Pura Mandara Giri Semeru Agung, Lumajang, Jawa Timur, tanggal 19 Juli warsa 2022. Bakti panganyar wantah pinaka program sane rajeg kamargiang olih Pemerintah Buleleng nyabran warsa. Maprakanti kasarengin Pemerintah Kabupaten Lumajang, Jawa Timur, bakti panganyar kamiletin olih samian dinas wiadin OPD sawewengkon Buleleng. Sekda Kabupaten Buleleng Gede Suyasa nlatarang, bakti panganyar warsane mangkin kamargiang sangkaning Pura Andara Giri Semeru sampun kacumpuin nasional. Samian baga pemerintah kabupaten kota sajebag Bali taler madue among-amongan antuk ngaturang ayah ring pura sane magenah ring Kabupaten Lumajang. Kaselehin ring lapangan, panyanggra miwah gegiras krama, pamekasipun pegawai kauningin dahat ageng ring sajeroning ngaturang ayah tur sembah pangubaktian. Ya, termasuk kita di Kabupaten Buleleng memiliki kewajiban untuk membantu berpartisipasi termasuk ngaturang ayah di pura ini. Dan kita lihat memang antusias, semangat dari warga Hindu yang ada di Buleleng cukup tinggi untuk selalu berkeinginan ngayah ngaturang bakti di tempat ini. Jadi tiap tahun memang kita mendapat jadwal untuk ngaturang ayah sekaligus juga ngaturang penganyar, ya. Komang Yuda, Bali TV.